21 tarik November o Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention ni je borokni andolon no chini takhuk sengkrak fireman Biswajit Debbarma butharjakmani abono twiwi chwng TPF ni bwkhaktwi All Tripura Sengtuma curfew strike khaimani 25 November o. Hwnkhe abono twiwi chwng aphuru peacefully chwng strike khaikha tei naithok khlaiwi joto Tripura hasteni lukurok a andolon no, mane a sengtuma curfew no jotono respect rwwi honor khaiwi Biswajit Debbarmani justice nango hwnwi a salsa jotono palai laikha. Hai khlaiwi lai thangkha. Aboni ulo chwng haino hai borokno chwng jora rwkha, daiti daiti no Biswajit Debbarmano butharnai rokno borokno romwi phasi ma rwnai tei Nagorik Suraksha Morcha leader rokno greptar ma khainai tei Mizo Convention ni leader rokno greptar ma khainai hinwi chwng borokno jora rwkha. Aboni pore oroni illegal migrant sorkar kono action nahaya. Abo hai kheno khiklai tongkha. Je public rok movement khaimani, je songothon rok movement khaimani abo kono care khaiya. Hai khe khiklai tongmani bagwi chwng 21st December o chwng, 21st December o chwng press meet khai saka, chini Biswajit Debbarma butharjakmani aboni asami rokno jekhe phano romna ningthung hwnwi chwng hai haino government no ain ni bisingtwi gonotantrik ni nai odhikar ba nai bichar, fundamental rights, moulik odhikar ni chini odhikar no ba o asami rokno romnani bagwi chwng press meet khai saka. Aboni mutabik no chwng 22nd January, December tei 23rd December. O 23rd December o 24 ghonta ni bagwi chwng All Tripura strike khainani swkang chini Udaipur sub, Udaipur division TPF ni wngwi chini ex GF, ex GS borom gwnang Mister Raghuveer Jamatia no tamo khaikha thangnai 25 November ni je lockdown ni period no strike khaio hwnwi bono kono without proman kwrwi abo hai khlaiwi chini Mister Raghuveer Jamatia no borok greptar khaikha thangnai 22nd December o dipor jorao bono nogo thangwi without notice, any notice, without warrant khlaiwi sada paper o khlaiwi bono soi khlai rwwi bono romwi twi phaikha RK Post PS ni OC rok thangwi. Amo hai khlaiwi romwi borok Udaipur jail o da phaikha. Hai khlaiwi bono je chini Biswajit Debbarmani justice naithani o ulta chwngno butharjagwi ulta tei waisa justice naikhe chwngno no romwi chokha o Tripura hasteni 70 years romwi oro illegal migrants rule. Chini dophano bahai khe romwi chobwi sikiri sokro khlaiwi TPF ni sengthuma curfew no bahai khe stop khlai mano hwnwi borok onek bar chesta khaikha. Tripura hasteni lukurokno omo hai kheno harassment khlainani baidhyo wngkha borok 22nd December o. Hai phano chwng bathakliya, chini Mister Raghuveer Jamatia no je arrest khai borok chobwi tongphai phano chwng chini second part two sengthuma curfew 23rd December o chwng sara Tripura 24 ghonta strike dakhogwi chwng jotoni field o lamokha, road block khlaikha. Amo hai khlaiwi chwng chini gonotantrik ni nai odhikar tei nai bichar Biswajit Debbarma no butharnai rokni borokni justice ni bagwi tei Nagorik Suraksha Moncho ni leader rokno greptar khainani bagwi tei Mizo Convention ni leader rokno greptar ma khaina ain ni bisingtwi borokno lorai ma khaina hinwi chwng government no pressure rw laikha. Hai khlai chwng 24 ghonta chwng 23rd December o chwng strike khaikha. Kwbangma oroni illegal migrant je chini gonotantrik ni je andolon no peacefully andolon khlai mano, lockdown no andolon khlai maya hwnwi borok kwbangma kena bekena phunugwi borok chwngno arrest khaikha. Hai phano chwng kiriya. Tamoni hinkhe lockdown ni period o borokni odhikar no seknani kono ain no kwrwi. Je lockdown ni period o borok rok ma chaya, ma nungya, ma kanya wngwi tongkha hinkhe sorkar bo aro thangwi borokno bohon khainani abo se borokni odhikar. Kintu abono bohon khainale durke bad je borokni odhikar ni bagwi andolon khaimano porjonto borok aphuru obo beaini, obo chaya hwnwi borok chwngno declare khlaiwi sikiri sokro khlai. Aboni bagwi ang koinani muchungo Tipra ha-o 70 years romwi Chini borok dophano je beaini babe gonotantrik ni nai andolon khai phuru je romwi chomani sikri sokro chobwi tong phano, tini TPF 2014 ni 30 tarik June no Miss Patal Kanya ni netritwe ha tei dophani bagwi choba khainai hinwi achai phaijak. Je babe illegal babe borok chwngno torture khaikha, abono legal side action nanani bagwi TPF sal brwng brwng no legal side o choba khlai tong. Tini bo choba khai tongo. Obo hai kheno chwng tini chini Mister Raghuveer no chwng o Udaipur jail ni chwng bono tini tikhlai tongo. Tini tikhlai rokha borok. Tini sudu permanent borok phiyogwi rw sokya kho. Bwskangni 5 February o bono permanent phiyogwi rwnai. Obo hai khlaiwi oroni illegal migrant sorkar chwngno bwswk jora tei harassment khai tong. Uanama singsa, kono ain no kwrwi, kono law o swijak kwrwi, omo hai khe without warrant notice sara romnani tabuk jora tei kwrwi. Aro no chwng sai mano Tripura o illegal migrant rule khai tongmani bagwi belai khe no borok ugrobad khlaiwi oro sason kayan khai tongmani bisingo chwngno ottachar khlai tongmani. Sara Tripura ni borok rok tini sisidi, sara Tripura ni borok rok mokol kiyok sidi, chwng bomo hai khe khaijagwi tongkha. Aboni bagwi, aboni full permanent solution tubunani bagwi legal side choba khainani bagwi TPF, CAA tei NRC tei oroni bidesi no daiti NRC ni bisingtwi detect, delete, detain, deport khlaidi hinwi chwng case khaiwi tabuk jora andolon choplai wng tongo. Hwnkhe omo chini gonotantrik andolon, chini desh no suroksa tornani bagwi gonotontro sadin rastro o joto rajyo sadin tongma hai kheno e Tripura no bo sadin rajyo swnai tongnani bagwi chwng obono movement choyawi no khai tongo. Aboni bagwi borok teibo chwngno arrest khai thung, chwng arrest khaijakma bai chini andolon no stop khlaiwi maya. Arrest khaima bai TPF ni chobano kono dino 1 inch phano lorerwi manglak, chwng yakarya. Legal side tei no chwng jophano chothung, bophano bothung, guli phano rwthung, phasi phano rwthung, TPF Tipra hani haseng kolsani bidesi ni thani o chwng surrender khaya, phiyoknai, phiyoknai, norok jeswk phano ain twi pheri jeswk nangmani chwng khaklani thwi bai i ha amano tukurwi chwng i hano santi tubunai, dophano santi tubunai, obo ani chini TPF ni swmai tei ang je borok dophani wngwi ang jotoni thani o swmai rwo. Tei ang koinai joto media o nai tongnai joto lukurok norok romjakma bai, tokjakma bai, jail o chojakma bai ta kiridi, borok illegal babe se chwngno oro khai tong, chwng nukha srai srai. Without warrant sara, notice sara romani, omo pura ugrobad, ugroponthini kayam suson, bidesi suson niti, bidesi suson niti cholewi tongkha o ha-o. Aboni bagwi chwng sidi tini nisi phaidi, chwng joto kha thansa, kha baksa khlaiwi chwng chini ha tei dophano chwng phiyok lainani joto ready tongdi. Aboni bagwi ang teibo koboknani muchungo, teibo sanani muchungo joto lukurokno. Chwng tini omo hai khe 70 years romwi borok ayang narni phainairok, bube posing twi hapnairok, borok chwngno jekunu gonotontroni ainno phunugwi omo wngya pho, omo sokya pho hwnwi borok chwngno phunugwi je harassment khai tongmani, kintu gonotontroni ainno kwrwi, songbidhano kunu ainno kwrwi. Indian Penal Code, IPC ni kunu ainno kwrwi. Je chwng peacefully andolon khai tongma jaga omo chaya hwnwi phun. Tabuk chwng aswk chaya khlai tongkha hwnkhe, chini andolon chaya wng tongkha hwnkhe nang dara phunukdi. IPC ni dara phunukdi, constitution ni dara phunukdi, bo jaga chwng violation khai tongkha. Ek number, nirok si gonotontro ni ain no maniya khlaiwi, IPC ni ain no longon khlaiwi nirok si ek number violation khai tongo Tiprasa indigenous people, native people no andolon mane violation khai tongmani chwng phang phang nukha. Aboni bagwi jotono hambai, joto ready tongdi dophani bagwi choba khaithani o. Aboni bagwi jotono hambai tei waisa. Sir ni mung khe? Ani mung Korno Jamatia, TPF ni chief organizer. Thank you.